Na ulutaga levu e noda tiko ena macawa ni valenibula oqo, ke ulutaga levu tiko ni macawa oqo, eda rawata na veivakabulai taucoko, eda rawata na veivakabulai taucoko ena vuku i Karisito. Eda rawata na veivakabulai taucoko ena vuku i Karisito. Na veivakabulai e vakayacora na Kalou ki na bula tauvimate. Bula tauvimate. Veivakabulai e vakayacora na Kalou ena vuku ni bula tauvimate. Ena Moniti a tarai kina na vakasama levu, na inaki ni nona buli ka bula na tamata. Vakatekivu na kena wase 1, 26, 27. Buli ena dua na inaki vakalou. E tukuna na kena vakavakadewa, na nona bulia na tamata na Kalou, e bulia e dua na ka taucoko sara ga. E ka taucoko sara ga na veibuli oya. Na God creation, the creation of God in humanity, in his image, includes physical, emotional, spiritual dimensions. E taucoko sara ga. Vakatekivu 1, Vakatekivu wase 2. Sega sara ga ni dua na ka e leqa, ka taucoko. Bulia na tamata, oti a ceguva, vakayacani koya, solia tale ga vua na nona itavi. Kena ibalebale na veibuli oya e taucoko sara ga, sega sara ga ni dua na ka e vakavo. Me yacova sara ga ni sa lai tukuna tale vua, sa tu qo na ka, sa buli rawa, qo na nomu itavi, qo na ka mo cakava, qo na ka mo kania, qo na bula mo bula tiko kina. Kena ibalebale, sega ni dua na bula buli vakavo, vakatikina, veimama, se caka ga me rawa. Complete sara ga, veibuli oya, veibuli taucoko sara ga. Emeni. Na veivakabulai ni Kalou, na veivakabulai ni Kalou taucoko e tekivu sara ga ena gauna qai bulia kina na imatai ni tamata e bulia. Sa bulia sara ga e dua na tamata taucoko. Na italanoa ni Vola Tabu, na italanoa ni veibuli e matata taucoko vei keda. Na kena mai lutu na tamata. Sa matata, au na sega beka niu na tara vakalevu. Ia na ka ga au via tukuna, na veibuli ka caka oya, a veibuli taucoko sara ga. Sega ni dua na ka e vakavo. Sa qai basika na cakacaka ni valavala ca, sa yaco na tauvimate. Ko na vuravura taucoko, ko na vuravura rairai vinaka, ko na itavi talei e soli kina, ka vakananuma ga vakataki koya. Ni bera ni buli na tamata me mai cakacaka, mai veiqaravi, sa curu na cakacaka ni butobuto, sa lutu na inaki, sa lutu na ivakarau, sa yali koya na taucoko ka nakinaki taumada kina o koya. Siga Tusiti, sa basika na itukutuku. O Jisu Karisito eda vakabulai kina. Na tauvimate ni tamata, mai na italanoa ni Vola Tabu, e a sega ni dua na kena valenibula. E a sega ni dua na kena wainimate me prescribe-taki, me rawa ni sotava kina na lutu ni tamata. Veivasulumi na Kalou ena isulu kuli ni manumanu. Maciu wase 1, sa mai vosa na italanoa, sa mai vosa na iVola Tabu me na vakayacani na gone sucu me yacana ko Jisu. O koya ena mai veivakabulai. Joni 10:10 sa kaya o koya, e au lako mai me mai rawa na bula. Ia na bula e rawa vakalevu sara, siga Tusiti. O Jisu e veivakabulai. Na ivavakoso ni siga levu nikua au sa lesu tiko ga. Ena itukutuku e dodonu meda sa rogoca ravata tiko mai. E sega ni se veisau na meda vulewai. Kevaka ena calata o Viti, kevaka ena calata na vanua vakaturaga o Kubuna, calata o Burebasaga, calata o Tovata, na kena yasana e 14, ke yasana, ke calata na vuvale, io keda na sega ni walia rawa na leqa. Na tauvimate levu duadua, ia ni lutu na tamata mai na inaki ka buli kina. Io ke sa rawa ni veivakabulai o Jisu, na Luve ni Kalou, sa kena ibalebale ni rawa ni wali na leqa kece ga. Na digidigi ga me vakayacori ena siga levu nikua, na tabacakacaka ni bula ki vei keda na ivavakoso. Ia sai koya na siga Tusiti, o Jisu na Luve ni Kalou, o koya e kauta tiko mai na veivakabulai ena lutu kei na mate kei na mavoa ni tamata. Siga Vukelulu, na veivakabulai ni Kalou ena gauna ni dredre. Ni vosa siga Vukelulu, na veivakabulai ni noda vakasama, vakabulai ni na bula vakayalo. The healing of our emotions and spiritual healing and emotional healings. E cakava taucoko o Jisu. Veimataqali mavoa, talanoa tiko na marama, sister, mai na Uluvatu, eda rogoca tiko na itukutuku ni leqa koya sa tarai keda tiko qo. Na veivakabulai ni Kalou e sega wale ga ni vakabula na tamata mai na lutu vakayalo, e vakabulai keda tale ga mai na noda tauvimate tale ga vakayago. E nona taucoko. E vakabula na yaloda, e vakabula na yagoda, e vakabula na noda vakasama. Ia na taucoko ni veika e cakava o Jisu. Aisea 53, sa tau vua na cudruvi, vu ni noda veivinakati tale, qaqiraki ena vuku ni noda ivalavala ca, mawe ni kena kuita eda vakabulai kina, vakabulai na yagoda, e cakava o koya. E vakabulai tale ga ni yagoda, e vosa kina o Paula vei ira na kai Korinica, kaya o koya, o yau na noqu vale sara ga na yagomuni. Kena ibalebale kevaka e vakaiotaki tiko na veiwekani vata kei Jisu, na veivakabulai e rawa ni da na rawata. Baleta ga ni vakaiotaki o koya me tiko vata tiko kei keda. Au dau curu yani i valenibula mo veiqaravi ena vei ira na noda tauvimate. Eda kila vinaka ni o koya e davo tiko mai, o koya e sega ga ni tauvimate tiko vakayago. E dau laurai vakalevu tale ga ni o koya e sega tale tiko ga ni vakabulai vakayalo. Koya au dau lako yani, au dau tukuna vei ira, o yau sega ni vuniwai. O vuniwai vata kei iratou na nasi, eratou sa cakava tiko na nodratou cakacaka. Au lako ga mai meu daru mai davo vata ga, me daru masu vata ga baleta na yalomu me set tiko. Sa set ga na yalomu, qai cakacakataki koya ga yani na veiwekani ya vata kei na yago koya e tauvimate tiko. Ia era dau vinakata na tauvimate me ra vakabulai vakayago. Ia era dau sega soti sara ni vaka e namaki tu na vakabulai vakayalo. Ena tolu na macawa sa oti, au veisiko tiko vei iratou na acute. Au duri tu ga yani baleta sa lelevu sara ga na tauvimate. Au sa kerea me da sa dua mada ga na noda lotu na vanua ga o ni dabe tu ga mai kina. Au sa tukuna vaqo, mo ni davodavo tawa kece tu. Era sega ni tu kina na tevoro. Sa ra dau vakaraici au mai. Au sa, na noda idavodavo e davodavo tawa. O Imanueli o koya e tiko vata tiko ga kei keda na vanua eda tu kina. Dua na turaga ni Kadavu, coba toka na nona misini ena kena vukei tiko na nona cegu tiko. Au sa raici koya ni laveta na ligana o koya, vavala mai with that lovely smile. Au vaqo, set qase. Set qase, wana vuci qori qase. E? Na Kalou e vakabula na yaloda, qai vakabula na yagoda, e vakabula na noda vakasama. Vakabulai keda o koya na gauna dredre eda dau lako curuma. Au vakabauta ni da dabe ena mataka edaidai, e levu na dredre eda lako curuma. Duidui tu na veitalanoa mai vale, veicalati tale tu ga o boso ena vanua ni cakacaka. Veicalati tale tu ga na sausaumi ena veika vakailavo. So na ka e sega ni namaki sa mai yaco. Kemuni na Kalou, kemuni na wekaqu, na siga levu edaidai na macawa ni valenibula, ena rarama ni vosa ni Kalou e vulici tiko mai, ni Kalou e dau vakabulai keda na gauna dredre, toqetoqe ya, gauna ni tagi, veika e sega ni namaki e dau yaco mai. Na italanoa kei Jope, matata tiko vei keda. Sega ni yaga lala na tamata ni Kalou ena nona lako vata voli kei na Kalou, kei na dredre a lako curuma, na bula nei Taniela kei ratou na nona itokani, mai na dina kei na cecere, mai na vanua eratou dabe kina na nodratou bula ni vakabauti Kalou, eratou a sega ni calata na buka waqa, eratou a sega tale ga ni galala mai na qara ni laioni. But thank God that someone was there. A tiko ga me a veivakabulai ena gauna a lako curuma oya. Ya na irairai ni veivakabulai taucoko koya e cakava tiko na Kalou ena vuku i Jisu na Luvena, ki na vuravura mavoa kei na vuravura tauvimate, e lutu kina na tamata mai na dua na ka taucoko ena veibuli ka vakayacora na Kalou ena imatai ni gauna. Siga Tabu edaidai e vakacavari tiko na noda ulutaga, the ultimate healing, and that is the hope of resurrection and eternal life with God. Amen. Na veivakabulai ni Kalou, na veivakataucokotaki ni Kalou, na tagi kei na rarawa, na mosi na taqaya, na veika e tarai Viti tiko nikua. Kemuni na wekaqu, na veivakabulai ni Kalou ena veivakacaberi lesu tale, ena veivakadaberi tale, ena veikau lesu tale o koya ki na inakinaki taumada me bulia na tamata, me veiwekani vata kei na tamata, me da itovo vata kei koya, me da veiucui vata kei koya. O Viti ena vakabulai. Ena vakabulai na bula. Ena vakabulai na mavoa. Ena tavoi na wainimata. Ena 2000 na yabaki sa oti, sa mai yabeta oti kina na vuravura ni veiqaravi na Kalou ena vuku i Jisu na Luvena. E dau cavuta ivala ni bula, o qai mai tauvimate nikua. Na mataqali mate vata tale ga qori e talanoa kina o Maciu, e talanoa kina o Marika, e talanoa kina o Luke, talanoa kina o Joni. Na veimataqali mate era sotavi ena gauna a veiqaravi kina vakalekaleka na noda Turaga ena gauna a mai bula kina. Au sa tukuna, kevaka e volai na yaca, io, ena rawa tale ga ni volai na yacamuni ena ruku ni veivakabulai. O ira mataboko, o ira didivara, o ira lokiloki, o ira ra sega ira galu. Na veimataqali curumi yalo velavela, mate na yagodra, tiki ni yagodra. Veivakabulai taucoko o Jisu. Kemuni na wekaqu, na veivakacaberi ni Kalou, na veivakalesui ni Kalou ena bula tauvimate, na bula mavoa, ena vuku i Jisu na Luvena. Joni 11:25, 26, e cavuta e dua na declaration, e dua na vakatutu ka, e dua na vosa me vakalougatataki kina na vuravura mavoa, ka vaqo o koya, "I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though die, he will rise." Ke dua e bula tiko vakabauti au, ena sega ni mate. Na vakabauti Kalou, na vakabauti Jisu. Na Kalou kei Viti, na Kalou kei Burebasaga, na Kalou kei na vanua Kubuna, na vanua vakaturaga o Tovata. Vakabauti au, vakabauti au. Ke o na mate, o iko na bula ga. Kemuni na wekaqu, so vei keda sa bula tiko nikua vaka sa da nanuma ni da sa na sega ni da na mate. Ia kevaka eda nanuma ni da sega ni mate, ia meda sa qaravi Kalou tiko mada ga vakavinaka. Valenibula e Suva na mate veisiga. Au tarogi iratou na cauravou eratou veiqaravi valenibula, se ratou dau cakacaka ena bogi, o ratou na tiko na morgue area, o ratou na attendance kea. Keitou dau yadra tale ga na bogi, ma'am. Baleta na cava? Baleta era dau yaco tale ga mai na wekada era lako mai ena bogi. Ke o lako yani na mataka lailai, o sotavi ira na veiwekani era lako yani. Era lai veikau mai, so na gauna lai wawa tu veimama ni aua. Me galala mada na matai ni veikau mai tuba. Wawa tale, dua tale na kena ikarua, keimami sota vata ga yani. Yakavi, kevaka au lesu mai, se tiko i cake, au sa rui rogoca tiko na domo ni veitagicaki. Na mate e sega ni qase, ka ni qase, e sega ni ka ni gone, e sega ni ka ni yalewa, e sega ni ka ni tagane. E ka ni tamata kece ga, baleta e dua na ilesilesi e lesia ga na Kalou. Ra mate ga o ira na tu i valenibula ni sa oti nodra tiko. Era mate tale ga o ira tiko ga mai vale. So era sega ni ra tauvimate. Ia baleta ni lesilesi ni Kalou sa ra mate ga. Meda mate. Da dau nanuma o keda meda tauvimate sara, meda qai mate. Kemuni na wekaqu, na mate, ilesilesi ni Kalou, kena ibalebale, bulabula vinaka tu ga. Rawa tale ga ni yaco mai na siga mo kacivi kina. Ia sa kaya rawa o Jisu, vakabauti au tiko ga. Ke o mate mai vanua ni cakacaka, ke o mate na loma ni nomu lori, ke o mate mai na nomu iteitei, ke o mate ni o sokalou tiko, death will come, but life is yours. Baleta ni o vakabauti Jisu. Na veivakabulai taucoko. The ultimate hope, the ultimate healing. Ia sa i koya na vakabauti Jisu ena bula eda bula tiko kina. E vakatakilai koya tiko o Jisu ni o koya na vu ni tucake tale, koya tale ga na vu ni bula. E sega ni vakaraitaki koya eke na vakasama ni valavala kina o Joni ni o koya e dua vei ira na parofita. Se mai raici koya tale ni o koya e dua na qasenivuli. Sa vakatakila na veitalanoa vei Meri vata kei Maca, o ira era tu ena vuku i Lasarusa. Ni o koya, o koya na Karisito, o koya na tucake tale, o koya tale ga o koya na bula. Ka koya na oti na tiko, na rarama tiko ga ni lesoni qo, ka koya na bula taumudu, na tucake tale, ena rawati. Kaya o Meri, ka o Maca, keirau vakabauta ni na tucake tale, ka koya sega ni koya ia mani yaco na veivakabulai ya. Ia na itukutuku dina e via yaga meda vulica na vakasama ya, na veiwekani vata kei Jisu. Na gauna a bulu kina o Lasarusa, e a kacivi tale ga na yacana Lasarusa. Ia tukuna na iVolatabu ni a qai tucake mai o Lasarusa. The truth behind that story, that God knows your name and He will call you when He comes back. Ena kacivi iko ga o koya ena yacamu. Na italanoa e tukuna o Joni, kevaka o na raica na italanoa nei Joni. O Joni na gauna e lako kina itukutuku vei Jisu ni o koya e tauvimate, vaqo na itukutuku. O koya iko dau lomana, o koya e tauvimate. O koya iko dau lomana. Na siga levu nikua meu sa vakananumi keda tale mada na vuvale, na ivavakoso. Tabacakacaka ni bula na ivavakoso Centenary eda yaco vata mai nikua. Na veikilai kei Jisu e caka ga ni da se bula tiko. Na gauna o mate kina, kevaka era na guilecavi iko taucoko, Christ, the resurrection and the life, He knows you. O koya ena kacivi iko. O koya sa mate. Lako o koya na ibulubulu qai kacivi Lasarusa. Lasarusa, qai tucake mai. Volavola o Paula ena karua na noda lesoni e wili tiko ena mataka edaidai. E vakaraitaka tiko kina e dua tale na inuinui levu ni vaka e vuki veivuke tiko ga kina kena rawati tiko ko na veivakabulai taucoko ki sa mavoa tu na Viti eda sa tiko kina. Our beloved nation, our beloved Fiji has been broken and it keeps breaking. E matada na veisiga. Kacivi ira tiko na liga ni veiqaravi valenibula. Na kaukauwa cava e veitavaki yani kina o kemudou na liga ni veiqaravi valenibula? They are our people. They are our people. Era tamata, era lewe ni vanua ni noda vanua o Viti. Era curu tu mai qo o ira na luveda, era luve ni noda veimataqali vakaturaga, luve ni veimataqali, luve ni veiyavusa vakaturaga. Era luve i Kubuna, era luve i Burebasaga, era luve ni matanitu o Tovata, era curu mai. Na kaukauwa cava e veitavaki yani kina na liga ni veiqaravi ni tabana ni bula? Nasi kei vuniwai, na kaukauwa cava e veiwaraki me roqota na mavoa oya, me veimaroroi, me solia e dua na inuinui, me solia e dua na vakacegu, bula mavoa, na dra, veika eda lako curuma ni da tu i valenibula. Paula sa kaya o koya, na veika kece e rairai tu qo, ena dua na siga na yali yani. Ia sa da na mate rawa mada ga, baleta me rawa ni veisau mada ga na yago vuca oqo, me rawa ni kua ni vuca tale, kei na yago dau mate oqo me kakua ni mate rawa tale. Sa talei ni da vakananumi keda na siga levu nikua, ke sa vakadina oqo na Viti eda sa tiko kina ena gauna oqo. Ia sa vaka e biligi keda ki na dua na gauna totolo me da vakusakusa. Kua ni dau lokuyara. Kua na lokuyara. Ke dua ena bolea rawa na dredre ni gauna oqo, o Paula e volavola vei ira na kai Korinica me qai vaqo, o bulubulu vata kei mate sa oti nodrau kaukauwa, sa oti tale ga nodrau batigaga. Qai vosa cake e dua na taro me vaqo, i vei na nomu kaukauwa? I vei na nomu batigaga? O cei e bolei mate rawa? O cei e bolei bulubulu rawa? Tikina 57, da vakavinavinaka ena vuku i Karisito Jisu. Ena vukuna ko e rawa kina me da dusi mate, ka da dusi bulubulu, ka da dusi vuravura, me da kaya, we are more than conquerors because of Christ in us. Ena vuku i Karisito ko e tiko vata kei keda. Dua na gauna ga ni veivakayadrati sa yacova tiko o Viti. Au curuma na cakacaka vakaitalatala ena 2013. Na iliuliu ni koronivuli na noda qase levu vakacegu, vakarautaki mai cake. Koronivuli, vuli talatala, au siro sobu mai na loma ga ni tabacakacaka o Davuilevu meu mai talatala veivuke. Keirau cakacaka vata kei na iliuliu ni wasewase o Suva ena gauna oqo. A ra talatala qase tale ga ni tabacakacaka o Davuilevu. Matai ni bose vakayabaki meu sotava ena cakacaka vakaitalatala na 2013, qaravi kina na bose ena tabacakacaka o Navuloa. Na gauna vata tale ga oya sa voqa cake yani kina na itukutuku na kena sa veisautaki na vanua ko Viti me sa dua, me sa secular state. Levu na kena veitalanoa o ira na qase. Ra taro. Ra tiko na qase levu vakacegu na italatala. Lasaro, Manasa Lasaro. Toso na nodra veivakasalataki kei na nodra qarava tiko na bose ena siga oya. A vaqo o koya e dua na nodra malanivosa, e rua na ka au vakau sega ni guilecava ni a cavuta. Matai, ena 10 na yabaki mai qo, ena raica o Viti na ka e vakatulewataka nikua. Na kena biligi tautuba, e dua na ka e maroroya na vanua o Viti. Kena ikarua, a cavuta e dua na vosa, a vaqo o koya. Kevaka na sega ni qarauni na ivakarau ni noda raica na qito i Viti, ena rawa ni yaco me vakataka e dua na soqosoqo lotu. Ena vesuka na vuvale, ena vesuka na lewe ni vanua na qito. Au dau tiko, au dau vakananuma lesu tale tu eso na vosa e dau cavuti. 2013, sa 20, 24 da sa tiko kina, na veika sa yaco. 2019, basika mai na COVID-19. Na noda veiliutaki, o ira dau lewa na lawa, era dau bulia tale ga na lawa, da dau masulaki ira, e. Ia da masulaki ira tiko ga. Masulaki ira tiko ga, da kua ni cegu na masu. Sa mani lako mai na mate, sa mani vakatabui na noda soqoni vata. A vakatabui tale ga me na lotu. Baleta me kua ni da ra lako mai, me da sa dui lotu toka ga mai vale. Sa oti na COVID-19, oti na tolu na yabaki, ni vaka e vatu ya na irairai ni noda toso. Sa dola lesu tale mai na noda veitosoyaki, sa da galala tale me da veitosoyaki. Galala na cakacaka, sa galala tale ga na lotu. Ni mai oti na soli galala oya, dua na kena iwase levu vei keda, sa da sega tale tiko ga ni da via lotu, eda sa via COVID-19 tiko ga me yacova mai nikua. Ra na kila tiko na qase ni lotu, sa levu na ka sa yaco ena loma ni lotu. Sa vaka eda nanuma me da sa dui tu ga. Nikua, eda sa lako curuma tiko e dua na gauna bolebole kei Viti. O cei era ni bolei mate? O cei era ni bolei bulubulu? O cei era ni bolea na veika dredre e tara tiko na noda vanua nikua? Karisito. Lesu ga na tamata Lesu ga na vanua, lesu ga na matanitu. Ra lesu noda turaga bale, noda marama bale. Lesu na noda veiliutaki. Da lesu vakavuvale, da lesu vakaivavakoso, da lesu vakatamata yadudua, da lesu vua na Kalou. Baleta e rawa ni da bolea kina na vuravura mavoa tauvimate. Baleti Karisito, o koya e vakabulai keda, o koya e vakataucaketaki keda. Otioti noda lesoni. Vakatakila wase 21. Raivotu tiko na qase o Joni. A raica o koya ni sa takali na vuravura makawa. Sa takali tale ga na lomalagi makawa. Qai raica o koya e dua na lomalagi vou, e dua tale ga na vuravura vou. Na veivakabulai ni Kalou taucoko. I saw a new heaven and a new earth. Vakatekivu wase 1 tikina e 1, a sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Ni oti ga na veibulu oya, a curu mai na cakacaka ni butobuto me sa vakasesea, a vakacacana na inaki vakalou ki na bula ni vuravura kei na tamata. Na Vakatakila na kena wase 21, kemuni na wekaqu. Ena macawa ni valenibula eda tiko kina, au via laveta na yalomu meu vakananumi iko na wekaqu, that God himself is creating a new heaven and a new earth. E sega ni o koya na vuravura makawa that has fallen, corrupted. Kaya o Joni wase 21 tikina e 1, au sa raica na lomalagi vou kei na vuravura vou. E segai sara na wasawasa, kemuni na wekaqu. Na wasawasa vakaivolatabu era dusia na vuravura mavoa, valavala ca, chaos, darkness. Kaya o Joni 21, au sa raica na lomalagi vou, au sa raica na vuravura vou. E segai sara ga na wasawasa kei na ibalebale na cakacaka ni valavala ca e vagalalataki sara ga mai kea. Praise the Lord. Na veivakabulai ni Kalou e taucoko. Kemudou na matasere, ena oti na tiko, ena oti na lagasere. Kemudou na dauvunau, ena oti na vunau. Dau caka lotu masumasu, ena oti. Tale ni vunau. Tavi cava eda qarava. Qai lako vata kei na kena dredre, kei na kena bolebole. Era sa dusia na lotu vaKarisito nikua e Viti. Sa ra dredrevaki keda. It's up there in the media. These are the Christians in Fiji. Sa ra vakatakila mai. Rogoca vakavinaka. Na veivakabulai ni Kalou taucoko. There is a new heaven and a new earth waiting for you. Da qaravi Jisu, da qarava na Kalou. Da dravudravua, da mate, da vosataki, da dusi. O Jisu me da qarava. Kaya o koya, e dua na vuravura vou e vakarautaka tiko mai. Sa na sega kina na mate, sa na sega kina na oca, sa na oti kina na rarawa, sa na oti na ka taucoko. Kaya o koya, I saw the new heaven, the new earth, I saw the new Jerusalem, a new city, a new home. Ia na nomu, na noqu. Emeni. Da vakavinavinakataka na Kalou. Ni da qarava e dua na Kalou e bula, e buli keda, nona inaki, nona lewa. Se cava na ka e cakava vuravura, eda na dusia i vei na nomu mate, i vei na nomu batigaga, i vei na nomu gumatua. Through Christ and in Christ, keda na tucake tale. E noda na koro ya. Sa sega ni o koya na matai ni lomalagi kei na matai ni vuravura bulia na Kalou. A soli kina me caka na cakacaka. E soli kina na itavi, o koya oqo na matanitu ni Kalou, na siti ni Kalou, na koro ni Kalou. Qai wilika taucoko na italanoa, ni kila vinaka tu na ivavakoso na italanoa. Koya oqo sa tu kina na koula na siliva. Na koula na kena veimataqali vatu talei. E waraki keda tu mai. Da makutu na qaravi Kalou, da makutu, da marau, da marautaka na qaravi Kalou. Era dabe tiko na Vunivola Tudei, tabana ni bula. Dabe tiko Sir Turaga MS Navanibula, ra dabe tiko na vakailesilesi. Au dau kaya vei ira, ke dua e vakarewataka na drought ni Viti, it has to be the Ministry of Health. Au kaya, sir, let this happen. The banner of God in this nation me vakarewataki yani ni cala na turaki. Ke sega ni lotu eratou na kena vo ni veimata ni ministries, na ministry ni bula me lotu, me qaravi Kalou. Veivula keimami lotu vakayakavi ni Turaga, era kacivi na ivavakoso ni lako mai, da mai lotu, da mai qaravi Kalou. Baleta na cava? Baleta e dua na koro eda vakanamata tiko kina. Ena oti na corruption koya e yaco tu qo. Na mavoa e yaco tu qo ena noda vanua. E vaka e dua ga na gauna ni veivakayadrati. Meda bulabula cake, kemudou na matasere, da bulabula cake na qaravi Kalou. Kemudou na Sunday school, ragone. Dou lagasere nikua, me lagasere tale vakaukauwa na macawa mai qo. Mataveitokani, da vakaukauwa. Baleta na cava ena oti na tiko. Dua na siga ena sogo na valenilotu i Centenary. Dua na siga ena oti na kacivaki ni itavi. E dua na koro e vakarautaki tiko mai me noda. Na veivakabulai ni Kalou taucoko. Da marautaka na lako vata kei na Kalou. Da marautaka na qaravi Jisu. Da marautaka na lotu vua. Au cavuta tale, keu dravudravua, au beci, au tauvimate, au mani mate sara yani. O na kacivi, o na tu cake tale. O na yacova yani na vanua yalataki. E vakarautaka o koya. God himself will wipe the tears from our eyes. Ooh, praise the Lord. Ka o koya, na qai lako mai na koro, ukucavutaki tu vaka e dua na gone yalewa. Coming, you know, from God himself. Qai lako mai o koya and dwell with his people. He will dwell with the church. Believers, kemudou na soqosoqo lotu, kemudou na tou vavakoso CWM, Ministry of Health, duidui noda soqosoqo lotu, rokova, doka, ena yakavi nikua, io me guta na yaloda, meda qaravi Kalou. Baleta e ka dina na veivakabulai e cakava o koya. He came to set us free from our sins. Oti a qai lako vata tu kei keda ena vuravura eda bula tu kina, oti na tiko, oti na ka taucoko. E noda na koro yalataki. Eda na rawata kina na bula vakacegu tawamudu. Ena ilakolako ni bula eda lako tiko kina, marautaka na noda bula ni qaravi Kalou, veimama tiko na ilakolako loma ni yabaki. Me caudre tale mada e yaloda, me bulabula tale mada ena valenilotu levu i Centenary, dou gu na qaravi Kalou kemudou na nodatou matasere. You sing, you know, you sing and sing, me memela, me memela, me talei na bula ni qaravi Kalou. Keda na ivavakoso, meda qaravi Kalou, ena oti na tiko. Otioti tiki ni Vola Tabu. Kaya o Paula vei ira na kai Korinica 2:9. Sega na mata e kunea, sega tale ga na daliga e rogoca, sega na yalo ni tamata e se curuma rawa na veika talei e vakarautaka tu na Kalou me nodra era lomani koya. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu.